El puñetazo me pilló desprevenido. Un estruendo seco contra mi mandíbula que me lanzó al suelo embarrado de la plaza. «Maricón de mierda», gritó el padre de Luis. Su voz ronca como el viento que azota las murallas de Girona en invierno, mientras la multitud murmuraba. Un coro de sombras bajo el sol implacable de agosto. Sentí la sangre caliente en la comisura de los labios, pero lo peor no fue el dolor, fue ver a Luis, mi Luis, de pie entre ellos, con los ojos bajos y las manos temblando a los costados, sin decir una palabra para detenerme. Me llamo Lucas, y en aquel pueblo olvidado a las afueras de Girona, donde las calles empedradas serpentean como venas antiguas entre casas de piedra que huelen a jazmín y a pan recién horneado, yo era el guardián del agua. No un rey ni un cura, sino el hombre que conocía cada tubería oxidada, cada válvula escondida en las entrañas de la sierra. Mi familia había custodiado el manantial desde generaciones, un secreto tallado en la roca por los romanos, que brotaba fresco y puro de las montañas del Montseny. La llave, esa reliquia de hierro forjado que colgaba de mi cuello como un crucifijo profano, era mía. Solo mía. Y en un lugar donde el agua es vida, y la sequía, una maldición divina, eso me convertía en algo más que un vecino, en una necesidad. Luis y yo nos conocimos en la fiesta de San Narciso, hace 3 años. Él era el hijo pródigo del alcalde, el chico de ojos verdes como los viñedos de la Costa Brava, con una sonrisa que podía derretir el hielo de los Pirineos. Yo, con mis 32 años, mis manos callosas de mecánico y mi secreto enterrado más profundo que el manantial, nunca pensé que alguien como él me miraría 2 veces. Pero lo hizo. Aquella noche, entre el bullicio de las barracas y el eco de las saetas flamencas, nuestras manos se rozaron al pasar una jarra de sangría. Fue un roce inocente, o eso creí, hasta que sus dedos se detuvieron un segundo de más, y el mundo se inclinó. Desde entonces, fuimos un secreto tejido en las sombras. Nos veíamos en el viejo molino abandonado al borde del río Onyar, donde el agua murmuraba como un cómplice. Allí, bajo la luz filtrada por las vigas carcomidas, nos besábamos con la urgencia de los condenados. «Eres mi salvación, Lucas», me susurraba él, con la voz quebrada por el deseo y el miedo. Yo le creía. Dios, ¿cómo le creía? En Girona, un pueblo donde las campanas de la catedral repican para santos y pecados por igual, amar a un hombre era un pecado mortal. Pero en sus brazos, sentía que el cielo no era tan lejano. Nuestras vidas se entretejían como las calles medievales del Barri Vell. De día, yo reparaba las cañerías en las casas humildes, escuchando las quejas de las vecinas sobre el precio del aceite de oliva. Luis, en cambio, ayudaba a su padre en el ayuntamiento, organizando fiestas y mediando disputas con esa diplomacia suya que ocultaba un fuego interior. Pero por las noches, éramos libres. Caminábamos por los senderos del Parc de la Devesa, donde los plátanos centenarios susurran secretos al viento, y hablábamos de huir. «Nos iremos a Barcelona», decía él, trazando mapas imaginarios en mi palma. «O a Madrid. Donde nadie nos juzgue». Yo asentía, pero en el fondo sabía que Girona era un anzuelo en mi alma, el manantial, mi herencia, el latido del pueblo. El primer conflicto llegó como una tormenta de verano, repentina y furiosa. Fue en primavera, cuando las flores de los almendros cubrían el suelo como nieve rosada. Luis y yo habíamos estado en el molino, perdidos en nosotros mismos, cuando oí un crujido fuera. Salí a mirar, con la camisa a medio abrochar, y allí estaba, su hermana mayor, María, con los ojos como platos y el rostro pálido como la luna llena. «Dios mío, Luis», exclamó ella, retrocediendo. Intenté explicarlo, balbuceé algo sobre amistad, pero ella ya corría hacia el pueblo, un torbellino de faldas y lágrimas. Al día siguiente, Luis no apareció. En su lugar, llegó su padre, el alcalde Ramón, con 2 primos fornidos a su lado. Me encontraron en la fuente principal, ajustando una fuga. «Sal de aquí, pervertido», escupió Ramón, su bigote temblando de rabia. «Has corrompido a mi hijo. Eres una plaga en esta tierra bendita». Intenté defenderme, pero las palabras se me atascaron en la garganta. «Luis». ¿Dónde estaba Luis? Ramón se acercó, su aliento apestando a coñac y a rencor. «Si vuelves a acercarte a él, te arrancaré la llave del cuello y te echaré al río como a un perro». No era una amenaza vacía, en Girona, las familias como la suya mandaban, y los secretos como el nuestro se pagaban caros.
Me fui esa noche, pero no lejos. Alquilé una habitación en las afueras, en una casa de labradores donde el olor a tierra húmeda me recordaba el manantial. Luis vino a verme al amanecer, con el rostro magullado por una bofetada de su padre. Lo siento, amor, sollozó, abrazándome con fuerza. Le juré que no era nada, que solo éramos amigos. Pero María no callará. Hicimos el amor allí, en la penumbra, con la desesperación de quien sabe que el tiempo se acaba. Te quiero, me dijo él, trazando mi pecho con los dedos. No dejaré que nos separen. Pero en sus ojos, vi la grieta, el miedo al escándalo, a perder su herencia, a ser el hazmerreír del pueblo. Las semanas siguientes fueron un baile en la cuerda floja. Luis y yo nos evitábamos en público, pero nos escribíamos cartas escondidas en los bolsillos de las chaquetas, notas perfumadas con su colonia que olía a lavanda y a promesas rotas. El pueblo bullía de rumores, el mecánico es un sodomita, susurraban en la plaza, mientras las mujeres se santiguaban al pasar por mi lado. Yo seguía trabajando en las cañerías, porque el agua no espera a los pecadores, pero cada mirada era un puñal. Y entonces, el verano trajo la sequía. Al principio, fue sutil, los ríos se encogieron como venas secas, los olivos dejaron de dar fruto. El manantial, mi manantial, empezó a gotear en lugar de fluir. El pueblo entró en pánico. Reuniones en el ayuntamiento, donde Ramón culpaba al cambio climático o a los pecados de los jóvenes. Yo sabía la verdad, una válvula atascada en la reserva principal, accesible solo con mi llave. Una noche, bajo un cielo estrellado que parecía burlarse de nuestra miseria, Luis se coló en mi habitación. Estaba demacrado, con ojeras como moretones. El pueblo se muere de sed, Lucas. Mi padre me obliga a pedirte ayuda, pero... no sé si puedo verte. Su voz se quebró, y yo lo abracé, sintiendo su cuerpo temblar contra el mío. Hicimos planes, yo arreglaría el manantial a escondidas, él distraería a los guardias. Sería nuestro secreto, una redención. Pero mientras yacíamos entrelazados, oí un ruido en la puerta. Era María de nuevo, esta vez con un teléfono en la mano, grabando. «Pruebas», gritó ella antes de huir. El vídeo se extendió como la pólvora, Luis y yo, desnudos en la cama, un escándalo que incendió Girona. El linchamiento vino al alba. La multitud se congregó en la plaza, antorchas en mano como en las procesiones de Semana Santa, pero sin la piedad de los santos. Ramón lideraba, con Luis a su lado, atado como un traidor. «Echadlo», bramaron. Me arrastraron hasta el límite del pueblo, donde el río Onyar lamía las orillas como un verdugo paciente. El puñetazo del principio fue solo el aperitivo, patadas, escupitajos, insultos que me marcaron más que las heridas. «No mereces la llave», rugió Ramón, forcejeando por quitármela. Pero yo la apreté contra mi pecho, un talismán contra su odio. Y entonces, vi a Luis, no gritó, no luchó. Solo lloró, en silencio, mientras me empujaban al exilio. Me fui a las colinas, con la boca hinchada y el corazón hecho trizas. Vagabundeé por los senderos del Montseny, donde el eco de las campanas de Girona llegaba como un lamento lejano. La llave pesaba en mi cuello, un recordatorio de lo que había perdido, no solo el amor, sino mi propósito. ¿Por qué no la tiré al río? Porque en lo profundo, aún amaba a ese pueblo de piedra y prejuicios, de fiestas con castellers y vinos robustos. Y a Luis, Dios, a Luis. Pasé noches en vela, reconstruyendo cada momento, sus risas en el molino, sus promesas susurradas. ¿Era todo una mentira? ¿Me había usado, como decían los rumores, para su placer culpable? La sequía empeoró. Noticias de Girona llegaban por el viento, niños llorando por un sorbo de agua, mujeres lavando con arena, Ramón culpando a brujos y extranjeros. Yo me escondí en una cabaña abandonada, subsistiendo de vallas y arroyos lejanos, pero el hambre no era solo física. Soñaba con Luis, en un sueño, él venía a mí, arrepentido, y nos íbamos juntos al mar. En otro, me traicionaba por completo, riendo con su padre mientras el pueblo ardía. Despertaba sudando, con la llave quemándome la piel. Una semana después, el mensajero llegó, un chico flaco, hijo de un labrador, con un sobre arrugado. «De tu madre», dijo, y huyó. Dentro, una nota garabateada: «Vuelve, hijo. El manantial está seco».
solo tú puedes salvarnos. Perdóname. Lágrimas empañaron mis ojos. Mi madre, la única que nunca me juzgó, que me había enseñado a girar las válvulas con manos tiernas. ¿Pero volver? ¿A qué? Al odio que me había escupido como a un demonio. Aquella noche, la tormenta emocional estalló. Caminé hasta el borde de la sierra, donde el manantial se ocultaba en una gruta envuelta en hiedra. La llave encajó en la cerradura con un clic familiar, pero no giré. Me senté en la roca fría, recordando a Luis de niño, chapoteando en el río con sus hermanos, inocente y puro. ¿Cómo habíamos llegado a esto? El conflicto me desgarraba, el pueblo me necesitaba, pero me había rechazado. Ayudar sería perdonar lo imperdonable, negarme, condenarlos a la muerte. ¿Y Luis? ¿Dónde encajaba él en esta pesadilla? Al amanecer, tomé la decisión más difícil, regresaría, pero no por ellos. Por mí. Por el niño que fui, que creía en la redención de las aguas. Bajé a Girona bajo la niebla, fantasma entre las murallas. El pueblo era un cadáver, calles polvorientas, rostros demacrados asomando en ventanas. Nadie me vio al principio, me colé en la reserva, giré la válvula con manos temblorosas. El agua brotó, un rugido subterráneo que vibró en mis huesos. Pero el alto trajo la traición final. Ramón y sus hombres me esperaban, con Luis al frente. Lo sabía, rugió el alcalde. ¿Has venido a envenenarnos? No era así, el agua era pura. Pero en su odio, inventaron mentiras, que yo había saboteado el manantial por venganza gay. La multitud se abalanzó, y en el caos, Luis se acercó. Lucas, por favor, murmuró, su mano en mi brazo. Por un segundo, creí en el perdón. Pero entonces, vi el cuchillo en su otra mano, temblando. ¿Qué haces, jadeé? Lo siento, sollozó él. Mi padre. Me obliga. Es por el pueblo. El mundo se detuvo. La traición fue un rayo, mi amor, mi confidente, dispuesto a matarme por salvar su piel. Lo empujé, y en la lucha, el cuchillo rozó mi hombro, un corte superficial que ardía como el infierno. Corrí, con la sangre goteando, mientras ellos gritaban. El agua fluía, salvando al pueblo, pero yo me perdía en la sierra, roto. Días después, oculto en la cabaña, curé mis heridas con hierbas y rabia. El pueblo revivió, fiestas improvisadas, bendiciones en la fuente. Pero yo no podía volver. Escribí una carta a Luis, la última, la llave es tuya ahora. Gírala con honor, no con miedo. Te amé, pero el amor no traiciona. La dejé en el molino, y me fui a Barcelona, donde las ramblas bullen de vida sin juicios. Años después, oí que Girona cambió. Un escándalo, un orgullo gay en la plaza, impulsado por un hombre arrepentido que confesó su cobardía. Luis, quizás. No volví a saber de él, pero en las noches de insomnio, siento el manantial en mis venas, un recordatorio de que el agua perdona, y los hombres, a veces, también. En esta tierra de pasiones y pasados, el amor es como Girona, empedrado, antiguo, pero siempre fluyendo hacia el mar. La herida en mi hombro cicatrizó mal, dejando una marca irregular como las grietas en las fachadas de las casas góticas de Girona. Cada vez que me la rascaba en las madrugadas barcelonesas, recordaba el filo del cuchillo en la mano de Luis, no por el dolor físico, sino por el vacío que dejó en mi pecho. Barcelona era un torbellino de colores y caos, las luces de neón en el Eixample, el aroma a paella en las boquerías, las parejas del mismo sexo besándose sin pudor en el Parc de la Ciutadella. Allí, me reinventé. Encontré trabajo en una empresa de fontanería moderna, con tuberías de plástico y software que predecía fugas. Olvídate del pasado, Lucas, me decían mis nuevos amigos, con sus tatuajes y sus vidas abiertas como el Mediterráneo. Pero el pasado era la llave que aún colgaba de mi cuello, un peso invisible que me anclaba a Girona. Los primeros meses fueron un borrón de supervivencia. Alquilé un piso diminuto en Gracia, con vistas a un patio interior donde las vecinas colgaban ropa al sol y chismorreaban en catalán. Por las noches, salía a los bares de Eixample, el barrio gay donde el orgullo no era una fecha en el calendario, sino un pulso constante. Besos robados con extraños, cuerpos anónimos que calmaban el hambre pero no el alma. Eres guapo,
Pero triste, me dijo un chico de pelo rizado una noche, mientras bebíamos vermut en un local con paredes de azulejos modernistas. Le conté fragmentos: el pueblo, el manantial, la traición. Él asintió, con ojos que habían visto demasiadas historias similares. El amor en los pueblos es como el vino, embriaga, pero deja resaca eterna. Escribí a mi madre cada semana, cartas selladas con cera como en los viejos tiempos. Ella respondía con noticias del pueblo, el agua volvía a fluir, las cosechas renacían, pero el escándalo persistía. Ramón dimitió, garabateaba en su letra temblorosa. Luis se fue a estudiar a Madrid. Dice que lo siente. Esas palabras me quemaban. ¿Lo sentía? ¿O era otra mentira para apaciguar su conciencia? Imaginaba a Luis en la capital, rodeado de avenidas anchas y museos, lavándose las manos de su pecado rural. Odiaba odiarlo, el odio es un veneno lento, como la sequía que asfixia las raíces. El conflicto interno creció como maleza. Por un lado, quería olvidar, quemar la llave en una hoguera de San Juan, borrar Girona de mis mapas. Por otro, soñaba con venganza. ¿Y si regresaba, exigía justicia? ¿Exponía a Ramón y su hipocresía en un periódico de Barcelona? Pero la venganza es un fuego que consume al que lo enciende. En cambio, me volqué en el activismo. Me uní a una asociación LGBT en el Raval, donde organizábamos charlas sobre identidades fluidas y derechos en pueblos olvidados. Allí conocí a Javier, un profesor de historia con barba recortada y una risa que llenaba habitaciones. Era amable, estable, todo lo que Luis no había sido. Nos veíamos en cafés con terrazas sombreadas, hablando de Gaudí y de la guerra civil, de cómo Cataluña había sangrado por libertades que aún se negaban en rincones como Girona. Javier me hacía sentir normal. Tu historia es valiente, Lucas, me dijo una tarde, mientras paseábamos por el Born, con el mar oliendo a sal en el horizonte. No todos sobreviven a un linchamiento emocional. Le mostré la llave, por primera vez en meses. La sostuvo con reverencia, como si fuera una reliquia de la catedral. Esto es poder, murmuró. No lo desperdicies en rencor. Por un momento, creí que podía amarlo. Nuestros besos eran suaves, exploratorios, sin la urgencia desesperada de mis noches con Luis. Pero en lo profundo, Javier era un puente, no un destino. Mi corazón aún latía al ritmo de las campanas de Girona. La sorpresa llegó en otoño, con las hojas doradas cubriendo las ramblas como un manto fúnebre. Recibí una llamada de mi madre, su voz ronca por el llanto. Vuelve, hijo. El manantial se ha secado de nuevo. Algo lo tapa, y nadie sabe cómo. El pánico del pueblo había regresado, peor que antes, protestas en la plaza, acusaciones mutuas, Ramón resucitado como un fantasma exigiendo mi cabeza. Te necesitan, insistió ella. ¿Y Luis? Ha vuelto. Está solo, destrozado. Colgué, con el teléfono temblando en mi mano. Luis. El nombre era un gancho en mis entrañas. Aquella noche, no dormí. Caminé por las calles empedradas de Barcelona, evocando las de Girona. El conflicto era un torbellino, ir o no. Ayudar sería perdonar, negarme, vengarme. Javier lo notó al día siguiente, en nuestra cita cancelada. Ve si debes, me dijo, con una tristeza serena. Pero no por ellos. Por ti. Empaqué una mochila esa misma tarde, ropa, herramientas, la llave. El tren a Girona serpenteaba por la costa, con el mar Mediterráneo brillando como una promesa traicionada. Al bajar en la estación, el aire olía a tierra seca y a recuerdos amargos. Girona me recibió con silencio, las murallas medievales erguidas como jueces, el río ya reducido a un hilo plateado. Me colé en el pueblo al anochecer, evitando las luces de las tabernas donde los hombres jugaban al dominó y maldecían la sed. Mi madre me esperaba en la casa familiar, una casona de piedra con enredaderas marchitas. Me abrazó sin palabras, su delantal oliendo a sopa de verduras raídas. Has adelgazado, murmuró, sirviéndome un plato humeante. Hablamos poco, del clima, de Barcelona, de cómo el orgullo había florecido en secreto, con una bandera arcoíris en una ventana apartada. Pero el elefante en la habitación era Luis. Está en el molino, dijo ella al fin. Te espera.
El camino al molino fue un calvario emocional. La luna iluminaba los senderos, donde los grillos cantaban como en nuestras noches robadas. Al llegar, lo vi, sentado en el suelo, con una botella de vino tinto a medio beber, su silueta recortada contra la rueda oxidada. Había cambiado, más delgado, con canas prematuras en las sienes, ojos hundidos como pozos secos. Lucas, susurró al verme, poniéndose de pie tambaleante. No huí. En cambio, lo abofeteé, un golpe seco que resonó en la noche. Por el cuchillo, dije, con la voz quebrada. Por traicionarme. Él no se defendió. Cayó de rodillas, sollozando. Tenía miedo. Mi padre. Me dijo que si no lo hacía, nos matarían a los dos. Era una farsa, el cuchillo era de goma, pero todo se torció. Sus palabras eran un torrente, como había luchado en Madrid contra su propia vergüenza, como había vuelto para confesar, como el vídeo de María lo había convertido en paria. Te amé, Lucas. Te amo. Pero el pueblo me rompió antes que a ti. Lo odié por su debilidad, pero lo compadecí por su verdad. Nos abrazamos allí, en el polvo, un nudo de cuerpos y lágrimas. No fue pasión, fue catarsis, un duelo compartido. Al amanecer, fuimos al manantial. El pueblo dormía, ajeno a nuestra tregua frágil. La gruta estaba sellada por barro acumulado, un tapón natural agravado por la sequía. Giré la llave con manos que temblaban no de miedo, sino de cierre. El agua brotó con furia, un chorro cristalino que salpicó nuestras caras como bendición. Luis rió, un sonido puro que no había oído en años. Gracias, murmuró, besándome la mejilla. Pero el beso fue casto, un adiós disfrazado. El regreso al pueblo fue el verdadero alto trao. Ramón nos esperaba en la plaza, con una turba de curiosos. El sodomita vuelve a envenenarnos, bramó. Pero esta vez, Luis dio un paso al frente. Basta, padre, dijo, con voz firme como las murallas. Lucas salvó el agua 2 veces. ¿Y yo? Yo lo amo. Somos hombres, no demonios. El silencio fue ensordecedor. María, al fondo, bajó la cabeza avergonzada. La multitud murmuró, dividida, algunos escupieron, otros aplaudieron tímidamente. Ramón palideció, su imperio de odio resquebrajándose. No hubo linchamiento esa vez. En cambio, un debate rugió, el ayuntamiento se dividió, con jóvenes exigiendo cambio y viejos aferrándose a crucifijos. Yo hablé, por primera vez sin miedo, de amor como el agua, vital y negada por tontos. Luis y yo nos convertimos en símbolos, un escándalo que forzó puertas. Pero la traición había dejado cicatrices, nuestro amor era un río caudaloso, pero turbio. Los días siguientes en Girona fueron un torbellino de emociones contradictorias, como las procesiones de Semana Santa donde la euforia choca con la penitencia. El agua fluía de nuevo, llenando fuentes y regando huertos, pero el pueblo estaba sediento de algo más, ¿verdad? Las reuniones en la plaza se multiplicaron, no solo por la sequía, sino por el escándalo que Luis y yo habíamos desatado. Ancianos sentados en bancos de madera, fumando puros baratos, debatían con vehemencia. ¿Es pecado amar a quien se ama? Jóvenes, con móviles en mano, compartían artículos de Barcelona sobre derechos LGBT, sus voces frescas cortando el aire espeso de tradición. Yo me quedé en la casa de mi madre, ayudando a reparar cañerías menores mientras navegaba el caos interno. Cada mirada en la calle era un juicio o una bendición disfrazada. Una vecina, la misma que una vez me había escupido, me trajo un plato de escudella en secreto, por el agua. Chico. Ramón, en cambio, se aisló en su mansión junto al río, un castillo de rencor donde las persianas cerradas ocultaban su derrota. Luis y yo nos veíamos a hurtadillas, no en el molino, demasiados recuerdos, sino en el parque de la Devesa, bajo plátanos que susurraban absoluciones. Nuestras conversaciones eran minas emocionales. ¿Puedes perdonarme de verdad?, preguntaba él, con ojos que suplicaban como un penitente en la catedral. Yo quería decir sí, pero la traición era una espina clavada profundo. El perdón no borra las cicatrices, respondía, y él asentía, trazando mapas de futuro en mi mano. El conflicto se agudizó cuando María reapareció. Vino a la casa una tarde lluviosa, con el pelo empapado y un ramo de flores silvestres como ofrenda precaria.
Fui una idiota, confesó, sentándose en la cocina con las manos entrelazadas. ¿El vídeo? Lo hice por celos. Pensé que Luis me abandonaría por ti. Sus lágrimas eran genuinas, un río de arrepentimiento que lavaba años de silencio. Hablamos horas, de crecer en una familia donde el honor era más sagrado que el amor, de cómo el miedo a la vergüenza la había convertido en verdugo. La perdoné, no por ella, sino por liberarme. El odio es contagioso, le dije. Pero el amor, curativo. Se fue con una promesa: testificar en el ayuntamiento, exponer las mentiras de Ramón. Mientras tanto, Javier me escribía desde Barcelona, mensajes cariñosos, invitaciones a exposiciones de Dalí. Su estabilidad era un faro, pero Girona me retenía como un lazo invisible. Una noche, Luis y yo subimos al Montseny, a la gruta del manantial. La luna bañaba la roca en plata, y el agua gorgoteaba como una canción antigua. Allí, en el lugar de mi poder y mi dolor, nos confesamos todo. En Madrid, vi parejas como nosotros, libres, dijo él, con voz ronca. Me avergonzaba de lo que te hice. Él cuchilló. Era para fingir, pero fallé. Lo besé entonces, no con pasión ciega, sino con compasión profunda. Nuestros cuerpos se unieron en la hierba húmeda, un acto de sanación más que de deseo. Pero al amanecer, supe, nuestro amor era un capítulo, no el libro entero. El alto trao inesperado estalló en la fiesta de la Merced, cuando Girona celebra sus Human Towers y su historia con fuegos artificiales que pintan el cielo de colores. El ayuntamiento había convocado una asamblea pública en la Plaza de la Independencia, bajo las arcadas que olían a castañas asadas. Ramón, resucitado por aliados conservadores, subió al podio con un discurso venenoso. Este pueblo es católico, no un burdel barcelonés. El agua fluye por gracia de Dios, no de maricones. La multitud rugió, dividida como el río Ter en crecida. Luis y yo estábamos al frente, con María a nuestro lado. Cuando Ramón me señaló, acusándome de brujería por el manantial, algo se rompió en mí. Avancé, con la llave en alto como un estandarte. Esta no es magia, es herencia, grité, mi voz amplificada por el megáfono que un joven me pasó. Y el amor, igual. No os enveneno, os salvo. ¿Cuántas veces más tendré que girar esta llave para que veáis que soy uno de vosotros? El silencio cayó como nieve. Entonces, Luis habló: yo lo amo. Y si eso me hace enemigo, que así sea. María añadió su testimonio, revelando el vídeo manipulado, las presiones de Ramón. El pueblo estalló, no en violencia, sino en debate furioso. Un abuelo se levantó: mi hijo era como vosotros, y se suicidó por el silencio. ¿Basta? Una madre abrazó a su hijo gay, oculto hasta entonces. Los fuegos artificiales estallaron entonces, un clímax de luz y sonido que selló el caos. Pero la traición no había muerto. En el fragor, Ramón se abalanzó sobre Luis, un puñetazo que lo derribó. Yo intervine, empujándolo contra una fuente. Ya basta de sangre por agua, rugí. La Guardia Civil llegó, arrestando al alcalde por agresión. El pueblo, testigo, no aplaudió, lloró. Aquella noche, en la casa de mi madre, Luis y yo curamos sus moretones con paños fríos y palabras suaves. Esto cambia todo, murmuró él. Pero yo sabía la verdad: el cambio es lento, como el goteo de un manantial obstruido. Decidí quedarme, no por Luis, sino por el pueblo que empezaba a renacer. Ayudé a formar un comité por la igualdad, con reuniones en tabernas donde el vino tinto fluía como confidencias. Javier visitó una vez, con una sonrisa comprensiva. Elige tu río, me dijo antes de irse. Elegí Girona, con sus contradicciones y su belleza áspera. Luis y yo nos convertimos en pareja pública, caminatas por el Barri Vell, besos en la plaza que escandalizaban a unos y inspiraban a otros. Pero el amor era maduro ahora, tejido con hilos de perdón y límites. No era el fuego inicial, era brasa duradera. El invierno llegó a Girona como un manto de niebla, envolviendo las torres de la catedral en un velo gris que amortiguaba los pecados del otoño. El manantial fluía estable, un pulso vital que recordaba al pueblo su fragilidad compartida. Ramón languidecía en juicio, su imperio desmoronado como las murallas bombardeadas en la guerra.
El ayuntamiento, renovado con caras jóvenes, colgó una placa en la fuente principal, por el agua y el amor, gracias a Lucas y Luis. Era un gesto pequeño, pero en un lugar donde los cambios se miden en generaciones, significaba un terremoto. Mi vida se asentó en rutinas que curaban. De día, supervisaba las cañerías con un equipo mixto, labradores curtidos y chavales con piercings que aprendían a respetar la tierra. Por las tardes, Luis y yo cocinábamos en mi casa, ahora nuestra, paellas con azafrán que perfumaban el aire y revivían recuerdos de costas lejanas. Prueba esto, decía él, alimentándome con una cucharada, sus ojos verdes brillando con una paz ganada a pulso. Nuestras noches eran íntimas, no urgentes, lecturas de Lorca a la luz de velas, donde los versos sobre amores prohibidos resonaban como himnos personales. Tú eres mi duende, me susurraba, y yo reía, porque el duende ya no era un fantasma, sino un compañero. Pero la profundidad psicológica del trauma no se evaporaba con el tiempo, se sedimentaba, como el barro en el fondo del onyar. Sueños recurrentes me asaltaban, el cuchillo real, no de goma, hundiéndose en mi carne, la multitud devorándome como lobos en la sierra. Despertaba jadeando, y Luis me abrazaba, murmurando oraciones laicas de consuelo. Somos supervivientes, decía. Hablamos de terapia en Barcelona, pero Girona nos ataba. En cambio, encontramos sanación en el ritual, visitas al molino, donde quemábamos cartas antiguas de rencor, viendo las cenizas danzar en el viento como almas liberadas. El conflicto residual surgió en primavera, con las flores de los cerezos pintando el paisaje de rosa. Una carta llegó de Madrid, Javier, proponiendo un reencuentro. Echo de menos tu fuerza, escribía. La leí solo, en el jardín trasero, con el sol calentando la llave en mi pecho. Luis lo supo por mi silencio. Ve si quieres, dijo esa noche, con voz neutra pero ojos heridos. No soy tu carcelero. El dilema me desgarró, permanecer en el amor reconstruido, o explorarlo intacto. Caminé por las murallas al atardecer, donde el viento traía ecos de campanas, y recordé el OOC de mi vida. El puñetazo, la traición, la llave. Elegí quedarme, no por miedo, sino por fe. Eres mi elección, le dije a Luis al volver, y nos amamos con una ternura que borraba sombras. El alto trao final, inesperado y catártico, ocurrió en verano, durante la fiesta de San Narciso, la misma donde nos conocimos. El pueblo, transformado, organizó un desfile de orgullo, banderas arcoíris ondeando junto a las de Castellers, saetas flamencas con letras de aceptación. Luis y yo lideramos, mano a mano, subiendo a una torre humana que se elevaba hacia el cielo como un grito de libertad. Desde arriba, Girona se extendía como un tapiz, el Barri Bay con sus pasadizos secretos, el río serpenteando como venas de agua viva, la sierra custodiando manantiales eternos. La multitud aplaudió, no por piedad, sino por reconocimiento. Abajo, mi madre lloraba de orgullo, María bailaba con su propia pareja, una mujer de ojos amables. Pero en el clímax, Ramón apareció. Liberado bajo fianza, flaco y encorvado, se acercó al podio con una carta temblorosa. He sido un ciego, confesó, su voz amplificada por altavoces. Perdí a mi hijo por mi orgullo. Lucas, perdóname. El silencio fue un abismo, luego, aplausos dispersos. Luis lo abrazó, un perdón filial que me conmovió. Yo no lo hice, en cambio, le entregué una copia de la llave, la original quedó conmigo. Gira tú ahora, dije. ¿Por redención? Se fue solo, un hombre roto caminando hacia las sombras, pero con una semilla de cambio en el bolsillo. El final fue humanitario, no de cuento de hadas, sino de vida real, agridulce, profundo. Luis y yo nos casamos en una ceremonia civil en el ayuntamiento, con testigos del pueblo y arroz bendito por el cura progresista. No huimos a Barcelona, construimos aquí, en Girona, un centro comunitario donde el agua y el amor se enseñan como derechos básicos. Javier vino a la boda, un amigo más que un amante perdido. Y en las noches tranquilas, con Luis dormido a mi lado, toco la llave y siento paz. No soy guardián solo del manantial, sino de mi propia alma. Girona fluye ahora, como sus ríos y sus pasiones. El amor, como el agua, no se echa a perder por sequías, se renueva, gota a gota, en la tierra que nos vio nacer. Y en esta España de contradicciones, de flamenco y siestas, de santos y rebeldes, encontramos nuestro lugar, no perfecto, pero nuestro.